Mejuah-juah man banta kerina kekelengen Tuhan. Noni perpulungen GBKP Runggun Palembang, bage pe ras bajenta i Pangkal Pinang. Berngi enda sibenaken perpulungen jabu-jabuta, e maka i bas ope denga kita menaken perpulungen jabu-jabuta, mari ras kita rende i bas Kitab Ende-endenta nomor 338, siendeken kari ayat 1. Kam kusembah ulu tua, ajar aku megelah, lah nurihi pujin kami, lalap la ngadi-ngadi. Lias ras keleng atendu, jujurkenndu man bangku, ntegu paguh la terundu, kuasa ras muliandu. Toto kita. Sehken kami melala bujur man bandu, Tuhan. Wari enda benaken kami menda perpulungen jabu-jabu kami. Amin pe paksana kami i bas rumah kami sekalak-sekalak erkiteken situasi paksa enda. Tapi la mengurangi semangat kami ras keluarga kami guna ngaloken kebenaren kerna katandu. E maka pasu-pasundu, Bapa, segelahna perpulungen jabu-jabu kami pe berngi enda. Tuhu-tuhu bagi si ngena ate Dibata, ngerana Kam man kami, gelah kami pe teh kami kai si man dalanken kami. Enda me toto kami man bandu, Tuhan, aloken kami katandu i bas gelar Yesus Tuhan kami. Amin. Senina ras turang, si jadi bahan renungen man banta i bas perpulungen jabu-jabuta bas wari enda, e me kap i bas Minggu tanggal 19 seh 25 April, ibuat i bas 1 Tesalonika 5 ayat 19 seh 24, bagenda nina kata Tuhan man banta kerina. Ola ambati pendahin Kesah Si Badia. Ola kam anggap enteng nandangi berita kerna sura-sura Dibata. Kai pe ujilah lebe, cikep si mehuli, silahken kerina si jahat. Dibata si bereken kemalemen ate man banta, erbahanca kam badia i bas kai pe, janah Ia si engkawali kam, kesahndu, tendindu, ras kulandu bersih i bas kesalahen nari, asum kerehen Tuhanta Jesus Kristus pagi. Dibata si ndilo kami setia kap, janah Ia si erbahanca maka si enda banci jadi. Terjeng jenda pengogen kata Tuhan, mejuah-juah man banta kerina. Temata bas berngi enda e me kap, ujilah lebe, cikep si mehuli. Alu subtemana teknologi informasi ras ulihna. Kekelengen ni Tuhan, ndai baca kami salah sada media online, lit sada penelitian ibaca kami, e me kap i bas Dimitri Mahayana, e me kap kerna penggunaan internet. Salah sadana Indonesia, e me kap peringkat si terbesar guna penggunaan internet enda. Tapi penggunaan internet enda masih dalam tahap konsumtif. Konsumtif dalam artian langa iperuntukken melala kal untuk sesuatu yang produktif, si menghasilkan sesuatu, tetapi cenderung ngaloken bage ia. E maka, i bas Dimitri Mahayana ndai ngatakenca makana internet i bas Indonesia lebih banyak kita pakai untuk chatting, bagi jejaring sosial, FB, Facebook, Instagram, Twitter. Artinya kita mengkonsumsi apa yang ada di sana semua. Apakah status-status, berita-berita, resep-resep makanan, ataupun ya situs-situs si perlu kita, contoh ya membrowsing kai si perlu sinen ras si debanna kerina. Jadi intina, nina Dimitri Mahayana, makana kita cenderung ke arah yang konsumtif penggunaan internetta. E maka erkite-kiteken konsumtif, dampakna lit dua. E me kap lit positif, lit negatif. Positifna, e me kap informasi begitu cepat sialoken gundari. Sangat cepat. Bahkan e denga i-share umpamana i Jakarta, di Singapura, atau bagaimana di suatu tempat yang jauh dari kita, dalam hitungan detik, ribuan, puluhan ribu, ratusan ribu kilometer bage jarakta, tapi dalam hitungan detik kita sudah terima informasi itu. Cepat kal. Erkiteken cepat nandai, komunikasi lebih cepat, lebih lancar. Mungkin ada orang yang bisnis lebih tahu, lebih cepat juga bagaimana gejolak-gejolak bisnis ras debanna. E maka banyak kemudahan yang kita dapatkan di sana. La terjeng kemudahan, info pe tentang sesuatu sangat-sangat cepat sialoken gundari, bahkan banci kataken lebih cepat kadang sialoken informasi e asangken berita-berita si rehna arah secara banci kataken manusia, oral, tapi babah ku babah. E maka enda me ia fungsi apa si dampak positif nandai, luar biasa perkembangan si terjadi bas gundari. Tapi nina ka Dimitri Mahayana bas penelitian ngataken, ya, tidak juga tertutup kemungkinan karena begitu cepatnya, begitu mudahnya, ada juga dampak negatif yang mengintai kita setiap saat. Adi nina bas tahun 2013 saja, i bas media sosial yang melapor kepada kepolisian ada 42.000 kasus. Baik itu kasus penipuan, contoh, i-cloning kalak ntah pe ibuat kalak gambarta banna ka status FB yang baru, atau orang menghacker, e maka dungna ipakena kita untuk menipu orang yang dekat dengan kita. Melala kal kejadian-kejadian, mungkin beberapa di antara kita pe pernah kerasa deh. Atau mungkin itampilkenna situs-situs porno ras debanna i bas Facebookta, Instagramta, tanpa kita ketahui. Bahkan mungkin juga berujung kepada kriminal. Melala berkenalan di Facebook, seh maka kenca berkenalan ndai, labo istandan, la enggo pernah kita jumpa pe, tapi enggo janjian ia dungna dia diculik, diperkosa, dijual, dan segala macam. Artina, dampak negatif ini juga mengintai setiap saat. Maka banci sada wari, banci semakin banyak pengikut-pengikut followerta, mungkin akan semakin terbuka peluang untuk sada. Politik pe mempengaruhi kal bas media sosial enda dari sisi negatif. Adi siinget uga peran media si memecah belah dalam artian orang-orang yang berbeda pilihan. Di sinendu mbarenda baru-baru denga pe bas pilpres ras debanna kerina, begitu banyak berita-berita hoax, fitnah, berujung kepada kebencian, propaganda, bahkan keributan. Bahkan melala lanai jelma si perkuanen pe bage ia, erkite-kiteken beda pilihan. Nah, ini dampak negatif. E maka nina Dimitri Mahayana, dampak negatif enda lit dua kejahatan si terjadi. Si pertama e mekap kejahatan internet enda berbentuk kriminal. E mekap meretas, memakai akun orang lain, ntah pe palsu, jadi menghasut, memfitnah, menipu ras si debanna kerina. Jadi enda tindakan kriminal si menyebabkan ada orang yang dirugikan, baik yang pengguna maupun ada orang yang menjadi korban. Melala kal e, melala kal e. Tapi lit kedua kejahatan internet dalam bentuk negatif ini, maka penyimpangan. Ternyata dampak negatif daripada internet adanya penyimpangan karakter orang. Gundari, tanpa kita sadari, internet itu memfasilitasi judi. Judi online, apakah itu bola, poker, ya, ras si debanna kerina. Ise pe la metehsa. Karena begitu aman jejaring ke sana. Bahkan lit piga-piga merenda kejadian si idah kami. Ih, kola, lau siakap ia tutus, tutus nge siakap ia ku gereja ras si debanna kerina. Tapi di balik sada kepeken maka tah lit utangna ratusan juta. Erkite-kiten kai? Judi online. Ih, maka heran sengget kal kami kerina. Intina ada penyimpangan, penyimpangan. Pornografi, pornografi. Tanpa kita sadari, internet enda mengubah perilaku seseorang juga. Melala kal. Terjadi penyimpangan-penyimpangan, salah sadana pornografi. Begitu mudah untuk diakses. Bahkan berbagai upaya iban pemerintah pe guna memblokir sada enda lalap bertumbuh. Bahkan, ya, banci kataken, enggo hal biasa gundari, bage ia, hal biasa. E maka perselingkuhan, kejahatan yang menyimpang nina ndai, perselingkuhan melalui WA, Facebook, ras si debanna kerina. Dan itu kita tidak bisa deteksi, hanya kita sendiri yang mendeteksisa. E maka alu bage, uga responta, uga responta. E maka ibaca kami ndai salah sada karangan pendeta si nuliskenca bagaimana sikap orang Kristen terhadap sada enda memang luar biasa gundari. Nina bagenda. Si pertama lebe, dunia maya saat ini lebih superior dibandingkan dengan dunia nyata. Dunia maya jauh lebih hebat daripada dunia nyata pada saat ini. Em maka enggo sieteh gundari enda. Lit istilah gundari maka viral. Asal enggo viral, guapa pe, menjadi sebuah kebenaran yang akan mempengaruhi banyak orang. Sebagai contoh, baru-baru enda nderbih kuakap lit penolakan ibadah i rumah. Kenca viral lah ndai, maka bergerak cepat, baik segi hukum ras si debanna kerina. Artinya memang hebat, tanpa kita sadari saat ini, dunia maya ini sangat superior. Bahkan adi nindu kejadian-kejadian, lit nge ndai kalak rubat umpamana i lebe gereja enda, si ngenen-ngenen je empat kalak ngenca. Tapi begitu sampai ke dunia maya, itu menjadi ribuan orang melihatnya dan ribuan komentar akan hadir. E maka, banci dunia maya enda menggantikan dunia nyata gundari. E maka lebih superior, karena kebenaran juga lebih dominan di sana. E maka dan gundari kalak ngeceksa kebenaran e, lanai bo sungkunna ise pe. Cari di Google, cari berita di sini, bage ia. Lanai lit sungkunna, sebab adi jelma banci hoax, nina bage ia. Tapi la kukataken ntah hoax tah lang, si buat nina la kacipta. Tapi bage me si terjadi. E maka si peduaken, manusia bisa hidup berbeda dalam dua dunia ini. Artinya bagenda. Dalam dunia nyata, dia seperti ini, dalam dunia maya, dia seperti ini. Beda. E maka, manusia sekarang hidup dalam dua dunia, dan dua dunia itu menempatkan mereka berperilaku yang berbeda. E maka labo salah umpamana terkadang kita ngatakensa, banci bas dunia maya enda begitu manis dipoles, begitu manis ditampilkan, tetapi pada kenyataannya tidak bage ia. Maka nindu, jangan-jangan dunia maya ini sudah seperti sinetron bage ia. I je itampilken cerita yang utuh, yang menarik ras si debanna, tapi bas dunia nyata labo bage, bage ia. Tapi sekarang begitulah hidup kita. Nindu anak-anakta remaja ras si debanna kerina. Mungkin kita pe. Kita mengupload foto kita, kita mengupload diri kita, semuanya itu manis dan segala macam. Tapi tah labo bage kegeluhenta. Tapi bage me, kita sekarang hidup dalam dunia-dunia itu. E maka si peteluken, manusia memasuki suatu lingkungan yang terbuka dan bahkan sangat terbuka, lanai lit rahasia gundari. Semua itu telah terbuka. Adi meteh sekalak jelma ise ia, searching saja, mis nen bas Facebookna, atau mungkin lit ia akun-akun media sosialna, kita tahu bagaimana hidup mereka sehari-hari, mis sieteh kerina, terbuka. Bahkan mungkin dari status-status enda, ieteh kalak uga enggo kepribadianta, sieteh kai kalak kai persoalanta, dan sangat terbuka, dan itu sangat-sangat membuat kita tidak lagi bisa menutup diri kita. Semuanya sudah kita buka ke dunia. Bahkan informasi bagi kata kami ndai si pertama ndai sangat cepat, bagi sangat cepat, secepat adi mbarenda sieteh cahayalah yang paling cepat. Adi gundari la, informasi melalui internet. E maka, enda berdampak ku bas relasi antar manusia pe enggo mulai berkurang secara nyata, dan lebih banyak sekarang interaksi kita di dunia maya. E maka nandaken sekalak e jelma si eksis, menandakan dia terkenal, terlihat dia bagaimana statusnya, banyak di-like, banyak dikomen, banyak direspon, e nandaken sekalak e hebat bage ia. Enggo bage gundari. E maka interaksi itu ditentukan oleh seberapa banyak interaksi kita bas dunia maya. E maka kai kaiten enda ku bas pengogenta bas berngi enda, khususna kerna IT, ujilah lebe, cikeplah si mehuli. Artinya, bas berngi enda kai nge si jadi pondasi utama man banta, adi enggo kin bage kebenaren e i bas paksa si gundari si itawarken doni enda. Bagi nin kami ndai, jangan-jangan tidak ada lagi yang menjadi pegangan bagi kita pada saat ini. Ada kebingungan, ada kebimbangan, ada keraguan, ada kekhawatiran. E maka ise pe gundari nge-share berita sesuatu, langsung lit bas otakta, enda jangan-jangan ini hoax bage ia. Atau mungkin sangat mempengaruhi. Pe dung enggo siakap e kebenaran yang hakiki bage ia. Atau sianggap la lit kai pe ertina bage ia. Hanya berlalu begitu saja. Tapi jenda ikataken, makana apa yang menjadi dasar, pondasi bagi kita dalam segala zaman? Gelahna kita hidup di dalam sebuah pondasi yang kuat. Amin pe kita hidup dalam dunia ras si deban kerina, tapi kita memiliki pondasi yang kuat. Ternyata bas konteks enda, Paulus mempersingeti perpulungen, pondasi yang pertama adalah kebenaran itu, e mekap nina ndai jenda ndai, e mekap, ola ambati pendahin Kesah Si Badia. Ternyata, benteng terakhir kal itamaken Dibata bas kegeluhenta guna menghadapi berbagai situasi keadaan si mungkin membingungkan, menakutkan, mengkhawatirkan ras si deban kerina. Lit kap bereken Tuhan Kesah Si Badia. Kesah Si Badia enda ola ambati pendahinna. Engkai maka ola ambati nina Rasul Paulus jenda? Karena itulah yang akan membawa kita. Adi nina Tuhan, "Labo kam lumang kutadingken, kubereken man bandu Kesah, em kari si mbabai geluhndu, em si ngajar-ngajari kam, em kari si menghibur kam," nina. Artinya memang, walaupun kita hidup dalam dunia IT, labo banci IT ndai kai si tawarkenna i je kerina menjadi fondasi hidup kita, tetapi adalah Roh Kudus. Lit tamaken Dibata bas pusuhta enda, em kari si ngajar-ngajari kita, em kari si membimbing kita, em si mengarahken kita. E maka nina ola ambati pendahin Kesah Si Badia. Em kaitenna ku bas IT. E maka, ola kam anggap enteng nandangi berita kerna sura-sura Dibata. Itulah firman Tuhan. E maka Roh Kudus dan firman Tuhan, em dua hal yang menjadi fondasi kita i bas penggunaan IT bas paksa sada enda. Ku jelah arahna, uga nina Tuhan, kai sura-sura Dibata man banta. E maka, alu bage, kenca enggo Kesah Dibata, bage pe Kata Dibata si mbabai kita, e maka ayat 21 nina, kai pe ujilah lebe, cekap si mehuli. Itu yang akan membawa kepada kita pengujian untuk mencapai sebuah kebenaran. Untuk mencapai sebuah kebenaran. E maka hasilna, ayat 22, silahkan kerina si jahat. Silahkan kerina si jahat. Artinya memang, kekelengen ni Tuhan, bas berngi enda kuakap penting kap. Pondasi utama bas kita nggeluh i bas zaman IT enda, memang dua hal enda ula pernah silupaken. Kegeluhen kalak si erkiniteken, e mekap terus ibimbing Kesah Si Badia, lit Kata Dibata si ngingetken kita. Seh maka enda kari si menguji kerinana, apakah itu sebagai kebenaran yang akan terus membuat kita dalam rel keselamatan. Atau memang mbabai kita papa. E maka nina ndai jenda ndai, cikep si mehuli, silahkanlah si jahat. E maka, kekelengen ni Tuhan, ayat 23 pe, maka Dibata si mbereken kemalemen ate man bandu, erbahanca kam badia bas kai pe, janah Ia si engkawali kam, kesahndu, tendindu, ras kulandu, ras bersih i bas kesalahen nari, asum reh pagi kerehen Tuhan Yesus pepagi. Artina memang kai? Kenca enggo kita dikuasai oleh Kesah Si Badia, Kata Dibata si menjadi penunjuk jalan man banta, em si mbabai kita nggeluh i bas kebenaren e, kebenaren em si erbansa kita pulah i bas si jahat nari, em si erbansa kita mejuah-juah. Em si erbansa kita mejuah-juah. Em si erbansa kita sehat. E maka kula tendi kesah. Bayangkenndu gundari, informasi si ialoken kita. Melala kal erbansa kulata lanai mejuah-juah. Bage ia. Melala kal erbansa kulata lanai mejuah-juah. Mungkin pengaruh iklan. Kemana pengaruh iklan? Pengaruh iklan ndai tamana je obat-obat, ntah pe produk-produk memutihkan kulit, umpamana, memutihkan kulit. E maka erlumba jelma gundari mentar kerinana bage. E maka si mbiring kulitna enggo kapna ia lanai jelma bage. Lanai mejuah-juah bage. Atau iklan kelangsingan, pelangsing tubuh ras si debanna. E maka ise jelma si mbur enggo kapna erdosa kerina bage. Atau iklan yang membuat rambut hitam bage ia. E maka erlumba me jelma enggo pe mentar bukna lalap mebiring-biringna, catna ras si debanna kerina. Labo salah. Tapi yang salah itu apakah memang mejuah-juah kita daging kulata ngaloken informasi enda? Bukankah itu semua adalah proses dalam hidup kita yang alami? Tapi bagem kepeken makana nina Paulus, ujilah itu semua. Ujilah itu. Kalau memang itu tidak membawa damai sejahtera bagi tubuhmu, sieteh ka e bage ia. Lanai siergaken pe bage ia. Lanai siergaken. E maka harus kita menguji sadai kerina. Sebab kai? Memang lit viral ras si debanna nina ndai, tapi memang kita harus menguji itu kembali kepada firman Tuhan. E maka tendita mejuah-juah, damai sejahtera. Secara psikis, melala kal arah IT enda jelma gundari lanai tenang. Lanai tenang. Bahkan mungkin lit sada penggejapen bagenda. Semua status orang itu alamatnya untuk diri kita. E maka kerina si ibacana, kerna kai si tulisken kalak bas statusna, lit penggejapen ndai man bana kerina bage ia. E dan enggo IT ndai memenjaraken hidupnya bage ia. Bisa saja orang membuat status itu sebagai refleksi dalam dirinya. Bisa jadi status itu adalah untuk memperbaiki hidupnya. Tapi melala jelma gundari gejap-gejapen. E maka secara tendi lanai ia mejuah-juah. Bahkan mungkin bas zaman enda, zaman virus corona enda, enggo luar biasa gundari. Tekanan-tekanan secara psikologis si menghantam kita. Piah dungna lanai lit damai sejahtera, enggo gelisah bage ia. Apakah kita bisa membuat sesuatu dalam kegelisahan kita? E pe menjadi pertanyaan kuakap. Jadi, bagi nina Tuhan ndai, ujilah lebe. Ujilah lebe. E maka secara kesah, bage lanai lit damai sejahtera, lanai lit tempa-tempa kinitekenta ras si debanna. Jadi, kai enda dekam artina man banta i bas minggu enda, bas PJJ-nta? Artina lit dua. I bas kita enggo menguji, kita enggo ncikep si mehuli ndai dengan bantuan Roh Kudus dan firman Tuhan, sebenarnya IT ini adalah sesuatu yang sangat bermanfaat. Adina enda ibabai arah Kata Dibata. Sebagai contoh bagenda, asal jelas, e maka lit dua kok menjadi responta bas berngi enda, i bas Kata Dibata enda, maka asal jelas tujunna penggunaan IT enda, itu akan membawa kebaikan, kemajuan. Asal jelas tujunna. Kenapa? Karena bagi ninta ndai, bagi bas penelitian Dimitri Mahayana ndai, dampak positifna teknologi enda luar biasa, luar biasa. La kin kapndu melala kal jelma gundari begitu banyak bertumbuh dengan IT enda. Tapi jelas tujunna, jelas tujunna. Secara ekonomi umpamana, banyak sekarang orang yang hebat memakai peluang bisnisna erkiteken dibantu dengan teknologi enda. Dan banyak orang juga terbantu. Sebab kai jelas tujunna, la hanya konsumtif tapi produktif. Produktif pas ekonomi umpamana. Cepat kal, cepat. Adi mbarenda mungkin jumpa kita maka banci, kai kam perlu bage, adi gundari cepat saja WA. Fotoken barangna, cek bage, update ku status, mis lit kalak komen, "Ban bangku 2 kilo ya," enda cepat sekali. Cepat sekali. E maka tergantung tujuan kita memakai itu. Apakah untuk mengembangkan diri kita, ekonomita, atau kai bage? Atau pengembangan kiniteken? Ya, luar biasa, gundari kam do. Adi nai kita hanya bisa belajar firman Tuhan dari tatap muka, baik di gereja, di PJJ, gundari bebas kita kerina mengakses siapapun pendeta-pendeta si iakap kita mampu, kita mengerti pengajarenna ras si debanna, gundari enggo lit fasilitas kerasa enda. Bahkan gundari pe bas kita lanai pulung enda, aku pe enggo iajari guna memakai teknologi enda. Memakai teknologi. E maka pengembangan kiniteken. Pengetahuan. Gundari kam do, cepat kal. Dulu, ya, dari step by step ya, kelas 1 SD, enda pelajarenna. Gundari lang, kelas 3 SD pe enggo banci bukuanna pelajaran kelas 3 SMP. Sa mulai je ras jawabenna langsung. Bage ya. Cepat kal. E maka luar biasa. Bahkan anak-anakta pe gundari sekolah i rumah nari, lihat bagaimana mereka sebenarnya sama kualitasnya. Ya, mungkin secara sosial ngenca kari lanai jumpa ras temanna, tapi kualitas pelajaranna kita pe enggo melala erlajar gundari. Dan semuanya itu kita pakai dengan media informasi dan teknologi. E maka PJJ-nta umpamana, lit aplikasi gundari, aplikasi Zoom, YouTube ras si debanna kerina, kita tidak lagi dibatasi. Mungkin pagi terbayangkan aku, tah lanai bo pagi ban situasi macet, capek, lelah ras si debanna. Mungkin ada kesepakatan di suatu saat nanti kita akan belajar tentang firman Tuhan melalui media. Bagi gundari rapat-rapat ras si debanna kerina, tah bage mengurangi biaya ras si debanna kerina. Tapi enda ngatakensa kepeken, asal jelas tujun penggunaan enda, maka itu akan membawa kebaikan. E kap maka nina temanta ndai, ujilah lebe. Apakah itu jelas atau itu penyimpangan, apakah negatif? Maka uji. Kalau memang itu mengarah ku bas pengembangan, cikep e. Tapi jangan sampai kita lupa, gelah ngasup kita ncikepsa, si mencikep si mekap, Kesah Si Badia ndai ras Kata Dibata. Sabap lit sada pemikiran bas kami bagenda. Teknologi ini tidak bisa kita hempang. Kita hanya bisa menyesuaikan. Melala kal jelma mbarenda ngatakensa, "Ya, aku labo perlu Facebook ras si debanna kerina." Gundari mau tidak mau. "Aku la beluh er-WA, e maka la kueteh WA," nina mbarenda. Tapi gundari, lanai banci bage. Enggo harus disesuaikan. E maka asal jelaslah tujunna, maka itu akan membawa kebaikan. E maka si peduaken, uga carana maka banci IT enda erguna bas kita. Yang pertama tadi, jelas tujunna untuk kiniulinta. Si peduaken, jelas tujunna e mekap memuliaken Dibata. Memuliaken Dibata. E maka memuliaken Dibata enda kategorina e mekap semua yang kita lakukan itu adalah untuk kemuliaan Dibata. Di Johannes Calvin ngatakensa, dunia ini adalah panggung kemuliaan Dibata. E maka salah sada IT pe, e maka panggung kemuliaan Dibata. Jadi, sinen uga gundari perkembangan IT enda, situhuna, kalau kita pakai untuk kemuliaan Tuhan luar biasa. Ibadah online. Ibadah online. Lanai lit gundari yang memisahkan kita satu dengan yang lain untuk mendengarkan kebenaran firman Tuhan. Enggo lit i je. E maka bagi Paulus pe bas paksa sada e pakena teknologi surat. Mungkin surat bas zaman sada e em si paling hebat teknologi. Dan itu dia pakai untuk memberitakan kebaikan bagi orang lain. Adi sibaca umpamana i bas 1 Tesalonika 5 ayatna, ayat 14, 15 nina bagenda, "Ipindoken kami man bandu, o senina-senina, Ajarkenlah kalak si perkisat, tetapkenlah ukur kalak si perbiar, sampatilah kalak si kote, janah sabarlah kam nandangi ise pe. Metengetlah gelah ola lit si erbalas alu kesalahen nandangi kalak si erban salah, tapi bahanlah si mehuli nandangi teman, bage pe nandangi kerina manusia. Bayangkan, pengajaren itu ribuan meter, tapi mungkin ratusan kilometer bas paksa sede jarak antara Paulus dan jemaat itu. Tapi dengan kehadiran surat itu, dia berada di sana pada saat itu. Bagem kepeken teknologi enda. Gelgel dibatasi oleh sebuah tempat, kita memuji Tuhan. Tapi bas erkiteken IT enda, itu semua sudah hilang. Maka gundari rumahta pe banci kita mempelajari kerna firman Tuhan. Rende ertoto kata Dibata si debanna kerina. Jadi, intina, itu akan membawa kebaikan ketika memuliakan Allah. Maka saran nge enda man banta kerina, man keluarganta, adi enggo sieteh ndai lit dampak negatif, maka lakukan pendampingan. Mari kita saling mengingatkan. Mari kita saling mengingatkan. Antara Mamre, Moria, mari kita saling mengingatkan. Maka anakta pe saling mengingatkan. Iya. Banci ka gundari kam berita politik e ngenca rusur sieteh. Lanai sieteh uga berita kenyataan bas anakta, i bas ndeharanta bage ia. Atau mungkin berita-berita kerna resep makanan, berita-berita kerna kalak si deban ngenca sieteh. Tapi berita-berita kerna jabuta lanai. E maka bas wari enda saran man banta, lakukan pendampingan. Adi enggo siakap lanai pas, mari saling mengingatkan. Saran man sekolah, guru-guru, kataken, awasi. Aku merenda waktu piara, lit kang kok gunana ndai. Jam-jam tertentu buat HP-na, ipepulung ras si debanna kerina. Ternyata mereka lebih menikmati kehidupan sosial mereka. Ya, rumah pe mungkin tah perlu nge enda siterapken. Bas gereja pe, mari kita pake mempererat kinirsadanta ras si debanna kerina. Gelah ola keri IT enda ka memisahkan kita, memisahkan kita sada ras si debanna. Ya, maka melala kuakap pelajaran-pelajaran, kam pe mungkin lit refleksi bas kam kerna sada enda, tapi intina kal kai nina Tuhan i jenda ndai. Biarlah Roh Kudus yang akan mengajari kita hidup di zaman IT ini, dan firman Tuhan enda menjadi kebenaran. So adi IT enda ini hanya alat. Mungkin 25 tahun nari pagi enggo ka berubah, ada sesuatu yang baru ras si debanna kerina. Tapi enda terus ia nandangi kita. E maka bage me kap ia, kekelengen ni Tuhan, ras kita ertoto kerna kata Tuhan. Bujur Bapa, kataNdu enggo ialoken kami, e maka ajarindu kami segelah memakaiken IT enda alu mehuli. Tujunna e maka pengembangen diri kami, pengembangen kiniteken kami, pengembangen ekonomi kami, bage pe relasi kami ras si debanna kerina. E maka untuk memuliaken Tuhan. Bage maka keri banci IT enda membawa pengaruh positif bas kegeluhen kami. Sebab melala kal pengaruh-pengaruh negatif e ngarak-ngarak ka arah IT enda, Tuhan. E maka banlah Kesah Si Badia ras kataNdu e menjadi gelemen kami. Enda me si teruji dari zaman ke zaman, si ngasup menjadi fondasi hidup orang percaya. E maka bage me Tuhan, ajarindu kami, terpuji gelar Tuhan i bas kerinana. I bas gelar Yesus kami ertoto man baNdu. Amin. E maka senina ras turang, seh waktuna kita ngendesken persembahen pengataken bujurta. I bas kita ngendesken persembahen pengataken bujurta enda, mari ras kita rende i bas Kitab Ende-endenta, i bas nomor 290, siendeken kari ayat 1. Labo erkiteken beluhku, labo erkiteken pentarku, tapi perbahan penampatNdu, mbelin tergejap bas ngasupku. Mari ras kita ertoto i bas pertoton persembahenta ras pertoton syafaat, toto kita. Isehken kami melala bujur man baNdu, Tuhan, seh me paksana kami ertoto kerna kegeluhen perpulungenndu. Si pemena lebe, i ja pe kami ringan i bas wari enda, radu ras keluarga kami. Tek kami, Bapa, keleng atendu kari tetap si nemani kami, si masu-masu kami. E maka ertoto kami man kerina perpulungenndu. I ja pe ia bas paksa enda, ola tadingkenndu ia, Tuhan. Ras ia pe tetap erpengarapen kerina man bandu. Segelah alu bage, Bapa, kegeluhenna wari lepas wari, enda lit kari bas penemani Dibata. E maka, Bapa, i bas paksa enda, tentu melala kal informasi-informasi si ialoken kami arah teknologi informasi, subuk kerna in situasi COVID-19 enda, si melala kal dampakna gundari bas kegeluhen kami, terlebih-lebih perpulungenndu. Secara psikologis pe lalap bera-bera ukur kami, ndigan nge enda berakhir. Enggo melala gundari turah kekhawatiren, uga nge enda wari pepagi. Enggo melala turah kebosanen, ngasa ndigan kami bagenda. Enggo melala kal hal-hal si erbahanca, enggo melala urak bas kegeluhen kami, enggo melala berubah. Tapi Bapa, tek kami, nindu ndai, ujilah lebe. E mekap alu Kesah Si Badia, bage pe ras Kata Dibata. Tentu i bas sada enda kerina, lit nge enda Kata Dibata si nggeluh i bas kami, si ngajarisa kami guna tetap bertahan, belajar merefleksiken diri, merenungken diri i bas kerina momentum enda. E maka katandu pe ngatakenca, ola mbiar. E maka Tuhan, ertoto kami man bandu, maka mbue pe aloken kami informasi-informasi, tapi si menjadi fondasi utama bas kami mekap, lit kap Tuhan si ngkelengi kami. E maka totoken kami arah katandu, si begiken kami bas berngi enda perpulungenndu megegeh kerina. E maka Bapa, totoken kami, maka sehat mejuah-juah ia i bas pengkelengi Tuhan. Dame ni Kristus tetap ringan bas kegeluhenna. Piga-piga pe si enggo berdampak kami enda i bas ekonomi, totoken kami pe, Bapa. Memang lanai kami bagi si galgal kerinana, tapi berekenndu kap kepentaren man kami guna mengelola hidup kami. E maka ajari kami jadi kalak si pentar, segelahna i bas ekonomi enda pe tuhu-tuhu kami ngasup menyesuaiken diri kami. La pebelin kami sura-sura kami, tapi i jenda, Bapa, iajarindu kami guna memanage hidup kami bagi si ngena atendu. E maka bujur, Bapa, ajarindu kami kerina. Anak-anak kami pe si bas paksa enda kerina si radu ras kami rumah, inikmati kami kebersamaan kami. Sehat mejuah-juah kami kerina. Ersada meriah ukur kami, ras pe keluarga kami lit bas damai sejahtera. E maka i bas situasi enda pe Tuhan, ipereratndu kerina hubungan kami sada ras si debanna. E maka Tuhan, ajarindu kami i bas keleng atendu, gelah i bas situasi enda pe tetap kami megegeh i bas keleng atendu. O Bapa, ertoto kami man bandu, persembahen si nggo endesken kami pe ialokenndu, gelah i bas situasi enda pe inget kami tetap keleng atendu, bage pe arah persembahen enda banci kari ipakekenndu, gelah gereja ni Tuhan pe tetap erdalan i bas kerina program-programna. Enda me toto ras pengarapen kami man bandu, istirahat kami bas keleng atendu, Tuhan tetap si ngkelengi kami. Enda me toto ras pengarapen kami man bandu, reh kami bas gelar Jesus, si enggo ngajari kita ertoto ninta ras-ras. O Bapa kami si ni Surga, gelar ipebadia min. Rehlah min kinirajanndu, seh peratenNdu i bas doni enda bagi ni Surga. Bereken man kami nakan cukup bas wari sendah enda. Alemi salah kami, bagi alemi kami salah kalak empak kami. Ola min kami mada ku bas percuban, tapi olangilah kami dari si jahat nari. Sabap Kam kap si mada kinirajan, ras kuasa, ras kemulian si la dekahna. Amin. Mejuah-juah.